khnama kubui da hwno. Aw, ang kisa kisa khnama hino, amtwi hino kamrogo thaliya ta. Aw, atwi hinwi ko jotono chwngbo hinlai achuk lai man ta. Oh. Tam ba wng lai no, bwtwi kam rok bo bwswk jotwi phara phaikha, pha phaiya. Aboni ta. Rang rok bo. Phaina to kok nang thik khe samano to, buini bukhuk khnamani, phaja phaino. Naigena je tamani. Vote jiti akhon thamani mojo balok kha bwle. Abono. Aw. Chwngbo param borok rok bai ulo khai. Engko rang cha rok hinjak ang bole, chwng rang si yako maya khuo. Ako. Tam khlai hinani aboni salai gana hin. Hai khe ma salai nai ta. Hai phuru. Haino to kok no khnama ta. Da ko tei khe naising lai gana ta. Phaiya hwnkha hwnkhe le chwng jonosadharon bai chwng bo jai khe tongo. Phainai sama ba phaiya no hai ma tongo je vote di, vote di jiti homa bla bono. Phaiya no. Phaiya no kok ni kha ba. Doi doi le tongo na ba. Naising lai ang ta tei kisa. Di borok yok bla. Phaikhe akon tam tam salaino sala norok. Iko ta, phaikhe tei tamo lama rokni, lama sanai, lama hamya, nok bui, nok maya rok. Wngko, tam swkang gutrai da hingkhe mo, bonga lama to kisa mansi hamya. Aw. Ase use gutrai no sama khna kha phio. Abono sao. Hingke uskang ba ano lama kasui sao. Buko norok no khe vote riwi jitiri hoka mwtwi wngkha. Yang khe beteng kam khe pha phaiya. Lama khe naisik di chini twi si basunani kosto hinsa. Emne o twi torma jora borok bazar si khai chaphai manliya pho. Atwi kisa borok khe bati nung ma sai chang gudrai gudrai. O chini nok lama si thangnai gari tebo. Atwi da. A taija suku jora kok lai tongkha. Abo tini phaikhe salai nai. Ta watwi jora. Watwi bajak ya debo. Lama ni no, lama current. Chini para amchai khe chwngkha amchai khe mang tonglang bai ya hino. Aboni ta, tini phaikhe mas mas salai ya. Mas mas sao tini khe. Saya khe tei wngliya, tini khe salai nangnai. Abo kisi, ma sanai no. Utwi malai phuru chwng saya hwnkhe bwtwi khe wngna ba. Aboni ta. Abo kok no. Khe no kok salai tongmani phaikha hwnkhe ano khobor ridi do. Ang wak mai kisa ri phaikhe na. Kwrwi. Acha, ako, dakti phaikha. Dakti wak mai ribi phaidi. Ta cheno soi ke le. Phari, phari, asu phari, ang cha na kana. Asu phari, da phari, asu phari, phari. Asu phari, da phari, asu phari. Sumo nai susu ka bole. Di bong thanga naising no. Twi rok nungo de. Do, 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 nunga, nunga, nunga. Chwng nono naising lai tong ta. O meeting. Ang bo kisa, ang bo block o kisa late thang ka do, to final late kha kisa. Office ni kam bole, wng nai no. Abo twi rok nunga. Twi rok nunga, susuk khe da tene. Abo da nong kok bai phat chaka phai man bo. Abo bo kok no, abo hai office ni kam do. Mutu si, chini member joto sobai bai khna bwla. Sobai kha. Do, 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 do. Chaita wa, char jon member. Mutu si samung khai. Nong nang ngo kisa ngo meeting khailaimani abo mutu si samung khai. Nong jonogon no ano vote di di ka bwla. Vote di roi. Ang bo saimanya. Phan phaio hinoi chairman phan 10 lakh phaikha bosoro jonogono naidi hinoi. Abono ang khoksa phano chaya jonogono chainani. Borok kam tam kam kharikhe charwma borok lama borok sakni kua twi kwrwi borok nok kisa abo kisa 10 lakh bai khairwma abo ani phan bai se. Da je abole chwng saimanya apni sakai simi chwngni khna do. Abono phan kisa phaikha 10 lakh. Boyang samni lama tamo hamya rok sabai ri kisa. Abo to ma salainai ta. Lama khai to motamuti hamya mang twi ma nunglaiya, lama hamya himmalaiya wnglai tongkha. Phiya aswk lama kolokma ya kho kilometer 2-3 kilometer khaimya abo phan kom bwla. Abo bodwi amo saimya tei phan mano hinoi jonogoni ngo jituo ya tei mano rok hinoi. Tongkha ta da chairman sai sai mano. Ya sai sai manya. Ang to jonogon no ano bodi ka bwlang tang jonogon rang no thok chana la. Apin ta abon ta. Ang bo no 10 lakh rang phaio. Samni lama tong kisa. O ani o bag o diary kaisa na bika thani. O acha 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 acha. Bumung list na hana nangan. Biyang biyang kam khainani. Salaina nangnai ta biyang digi khainani biyang digi khaiya bo lama haka hamya chwngno nuk tongo ma salaina. Biyang biyang samni nok tong koita hamya rok tong. Nungno nai nai ni ward o sam samni nok kwrwi himano. O abo koto da chairman no saya kono boli khai tang suda. Nok rok khai to. Sari ta le. Ang bo no khungsa sanani bwkha bo keha chongmani ta babu. Hasugo tongmang tongma. Twi khoknani kosto, nok khungsa bo kwrwi. Bui sungsa manbaio. Ang khe mase maya hasugo tongo hino. Manano, manano, manano abo kha. Ang bo hakhama o nokhoro subida jaga twi nungna muchungjago. Ang no hakhama o nok tangnani nok khungsa rijadi babu. Kosto wngsuka. Abo emne hasugo tongo bo sigila. Nok bo maya khu. Abo kok no da se men khungsa bebosta khaidi ta. Do, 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 aro no cheno, o 10 lakh no. Atwi 1.5, 2 lakh kheno wngano nok khungsa ba. 1.5, 2 lakh kheno wngano. Chwngno haya pan tongano, o. Da se men, nono phang khungsa jajadi mami no. Riwano, riwano, riwano. Hingkai lama rok biyang biyang lama do nok khungsa bini sikya. Hingkai lama khai, chamai lama yango, bothe chwngni para phaisingo lama hamya himla. Do abo khe busuk ang abo kaisa sikha bothe. Abo le chamai, emta watwi phaikhe kokhlai tongo ro wngkhna ta. Aw, abo ta. Hingkai o bothe no sungsi ma nainai. Do, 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 bothe ni kaisa ang sikha bumung do. Sigi. Hingkai nong khai? Chini ayang baphi no, lama le khamya tongo. O basi member salang mane, abo nok phaisingo. Oh, ayang bo. Ayang bo bahai tongo. Tong kang rang hisab khe no ko. No ko. Ayang la da. Member juni no. Aro 2 lakh romdi. Aw. Te 8 lakh. Hingke lama rogo. Lama rogo abono koita lama rok kama. Kua rok khe tore tong hamya rok. Kua kol kaisa nosto wngkha pu. Hingke abo repair kaisa to kua kaisa repair rok. O da se me. Tei kaisa no sana muchung man ta. Tamo sadi. Adi kisa suk mo pokot da chalai ang ta. Abo bo kolo kono na da. Abo no da se man. Ang twi dangnai to. Ang atwi khe bo nokno khogoi se ang se 10 lakh o phan phaiman chabai kha bwla. Ate da se me nung kwbang cha thani chuno buti phan khani te kisa. Norok hai member rok dati no agini hoite musuk bosor bosor chini borok paharo tongnai rok. Musuk oba obi jung tongbai ta kisa khan chanani, kisa khan chanani. Hu, da chairman nung bujiya, tabuk dino abo hai se. Is, kubun chairman ya. Atwing khe bang tano phan ni khobor nongno saka mula phan phai. Sulana tongmo bisi ya da chairman. Sulana tao koni bisi tong bung ya. Kisa kisa chana mula. Ya, da chairman. Abo kom besa, o kua kotor ngo hai ta, abo to ta, kisa. Tobo nong nokho chariya ang ani bata maman hoite phan ridi nai jono 15 lo, 15,000, 15,000 kari wan nong no. Ani bata no hoite abo khai. O phan phaima hoite mokho jonogon bogon khaidi. Chwng khai bai hima ta. Mutai bela budi hiro. Chwng khai hima ta dana. Kaisa kol kai thani 10,000 thang kai. Aro 5,000 suk ekhre sarok kha kai. Aw ang abo mani kha bela ani bata no hoite nong no 15, 15, 15 kari wano. Tobo o phan ni rang bai kam khaidi jonogon. Jonogon vote diya khe ang chwng vote khe ma khamo ra. Aw, da chairman kok bo soino. Kok khai to soino. Jonogon si mutai, bongno si manayo. Abo ang nok rang ni bo tabo ani bata hoite ri nai. Hingke da chairman chwng kisa phano muchar ya taron tha. He, muchaya, muchaya abo jonogon ni bo kam kisa khai nai. Maro khai chala ta khong da na. Da chairman nung bo wansuk nai te keso. Lama rok wng sinai belai o khibi ta jeme na. Wngna, wngna ani phan bai abo. Acha, acha, acha. Sorkar no hoite phaikhe to phaiya na abo ani phan bai simi chala da. Acha, akon, akon. Ang bo saimaya vote mano aswk phan mano hinoi. Te tam saka jono jono 15,000 hanai khai wngkha ta chwngbo. Aswk bai phan wngo chwngbo. Te ta hainsa. Abo ta. Wngya khe ang ulo khai te vote maya thaphuru khai jonogon wng thani. Abo bo. Jonogon bo mukum tongyo. Mokol joto phiyok jak tabuk. Tau siya kuri khani de. Sero English medium mang pori bai tabuk. Dongkha buini sakaro tata salai si da. Au, au, tata salai si da. Dongkha ang list khai ka do. Busa lai si wan ta. Au, au, au. Au, au. Busa lai si wan ta da. Busa lai si wan ta.